Homem-rima oh for burping. Burping, alço gnô nas bels xingor ructatium, e isónio ofreteu a pelos excessiva gás fun e ors tomás. It is often na companhia do intatípical sondando, atetimes, a odor. Te gás em ors tomás mai also causa abdominal pain and cramp stat varien severitian de duratium. Teriar tumaine causes of burping swallowing seizing elietingor poor digestion of in in overproduction of gas in the digestive system. Burping is sometimes associated with a medical condition such as gastroesophageal reflux disease, GERD, fructose malabsorption, gastritis, peptic ulcers, lactose intolerance, and celiac disease. Então, Burping is a natural function, it can be embarrassing and ven confortable at times. To prevent andriat Burping, you can use some simple homem remedis tu reduce gas formation e orse to Note, ocasional Burping is normal and noting to But Butas persistente Burping cold indicate an underling digestive disorder, you neto consulte your doctor. Errar te some home remedies for burping. Ginger. Ginger is an effective home tratamento to prevent excessiva gás. It's carminative properties help relax te gastrointestinal músculos, se preventing gás, burping and bloating. It promotes digestion, calmes te se and helps relieve abdominal pain. Put um tablespoon of ginger slices in a cup a ter Cover and let it sit for for about 10 minutes. Strain, add a and lemon juice, and drink it 2 or 3 times a day. Alternatively, you can take a ginger supplement. Consult your doctor for the correct dosage. Peppermint. Peppermint is a natural remedy to treat burping. E te anti-espasmo di relax te digestivo trate, mas reduces te formativo novas in intenções. E te van te flow of bilion de promotes overall digestion. Put um te esponho of driad pepermint liavezinha in ou foto a ter. Let it stiape for 10 minutos, tense trainit. Drink te isto a 2 ou 3 times a day. Note que e a história que elstones mostanotos e probiótico food probiótico foods help restore te natural balance of your gut bacteria a imbalance of the bacteria in your digestive system can contribute to gas formation and belching probiótico foods can inventiate different digestive problems Ranging from constipation to diarrhea, irritable bowel syndrome to bloating. Some of the best probiotic food that you include greek yogurt, kefir, sauerkraut, kimchi, buttermilk and picles. pickles. You can opt to take probiotic supplements, after consulting your doctor. Chamomile. Another herb to treat burping is chamomile. Drinking, chamo-me ele abdominal gasto, o reliaze drogue teixe in tem esteado of belching. E te canalço ele relieve intestinal cramping. Chamo-me ele insulting opzinsuting and relieving se tomás gás. E te canbil uso for several gastrointestinal conditions susas flatulência, spasms, colique, and se tomás. Put um chamomilte a bug in a cupand por um cupof de ledo mater verit. Let it stiap for 5 to 10 minutos. Remove tetia -te bug and sip your chamomilte. Drink this a 2 or 3 times a day. Cardamom. Cardamom em criases te produktion of digestive juices intestomas, trebirra -re do reducing te chance of gas formation e descarminativo na tua sua testa digestivo Tractando preventos de a formação Novas azoelas o ter digestivo Problemas, suzas indigestion, indigestão and de Artburn Che 1 barra dois Tunte as pão nof de roste Fenelciados si a E atingam alto reduz si gastro ou, or, intestinal tract Also, adunte as pão nof Cruzei si cupo foto a ter Let it stay for 10 minutes, then strain it. Drink tea day twist daily. Anise Anisocedes Anise contains several components that de digestion anantriate belching. Its carminative properties help spell gas build-up in your digestive tract and reduce bloating. Muscle Relaxant and Gastric Protective Properties Cheio um barra dois das polonofanizes se desestuaide digestión afetear a miálândil perdeu-se gás production. Also há adunte as polonoflintly crozé danizes se desstum cupof bilingualter. Cover, leite deste ap for 5 minutos antes de tráinid. Drink tiste a twist daily. As a fatida. As a also nonas que controla o gás forma de um acidity. Tanques tuintes antiflatulente flatulente properties. E tal suaz anti-espasmodic properties está telo para leviates de de bia abdominal gás. Mix a pins as em agulas of arm a ter. Drink it dois or três timas a day. Also, use as afetida ponder o preparing corris and sopes. Do not consume as afetidas e fio e de pressur medication. Oli basil. Ano ter efetivo remedio for belching e oli basil. E tezentis properties dicante carmenative propertias e gas o ter gastrointestinal desconfortes. susas estomac pain, bloating and indigestion. Show 4 to 5 oli basil e avesil livre e morning to prevent belching. Eu o ao drink basil t2 or 3 times a day. Prepara-te ezerba altea, se te apuntias é para o novo basil e aves em um copo foto a ter fora de 5 minutos. Strain, a and drink it. Avoid Avoide gás producing foot. Ali forte fortes tu prevente burping will be inefetivo, um leci ou a void a tem gás producing foot. Carboidrato risco de asuelas well fatí, foods as often cause gás and soul de ber restricted or avoid for somatime. Sonde of food well state produce gás ar. Carbonaté de drinks, beer and red wine. Milk and do ter deiri product state contain lactose. Bihazan do ter legumes. Fruits like bananas, melons, apricotes, peaches, piares. Prunas and rau, ápolis. Sugar and sugar substitutes. Um iate and un iate bran. Pacajet food suet platosa, susas, briados and cereals. Vegetábulos like brocoli potatoes, asparagus, broccoli, cucumbers, griente onions, pés, radizes, bruxelles sprouts, cabajo and caulifluer. Adicional tipos. É até a food slowly, a que clima e macio sua a ir tatkan can cause burping handicaps. Shelly your food slowly with your multiple and avoid talking when o seu. Drink beverages slowly to avoid swallowing lomingses ir. Don't use astral to drink beverages especially carbonated drinks. Avoid sucking on hard candy. E fio e Má que surtear de li. por perli. por lhe a de dentures má que eu abnormal abnormali and sua loa ir. Stop smoking, as iling cigarete smoke causes causas excesso a loa da ir. abris qual que for desto quinze minutos afterating. Reduce a your stress level, as excesso stress que affect your breathing and cause e sua